Nyob zoo sawv ntxov na, nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam, ib tsoom Hmoob hnub tuaj tim hnub tim, tsis hais leej hlob tus yau tus laus tus hluas, leej twg tau txoj koob txoj hmoov zoo, leej twg yog tus neeg xav tau lub neej zoo, xav kom lub neej tawg paj txi txiv muaj txiag nplua nuj, txav los peb sib tham me me thiab. Hnub no muaj ib lub zoo tswv yim, Phim Thim yuav txav los nrog nej nyob ua ke ze ze ntawm nej ib sab tsis deb tsis ze, los peb sib tham sib qhia seb lub tswv yim yuav ua cas peb lub neej thiaj zoo. Hnub no peb yuav tham ntsis txog lub ntsiab lus hais tias leej twg xav muaj txiag nplua nuj, leej twg xav muaj txiag nplua nuj, los yog koj muaj ib qho nyiaj me me xws li 100 dollar, 1000 dollar, 10000 dollar, los yog 1 lab, 20, 30 lab, 100 lab, koj yuav ua li cas? Koj yuav ua li cas kom koj qhov nyiaj ntawd thiaj li nce tsib tauj 10 tauj no? Hnub no peb yuav tham ntsis txog lub ntsiab lus no na. Es cov kwv cov muam ib tsoom Hmoob sawv daws, nej cov uas nim no muaj sij hawm tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw nej txav los na, txav los peb sib tham yam. Tos me me na, peb nyuam qhuav tuaj kiag li no xwb ces zoo li uas tsis tau muaj leej twg tuaj li na, zoo li muaj ib ob tug tuaj hauv no xwb ces kav tsij ua lub siab ntev txhob rawm maj mus qhov twg. Nej tuaj txog ntawm no lawm los kav tsij nyob tos me me na, ib pliag ntxiv li 3 nas this no peb yuav pib tham, peb yuav pib tham na. Sawv daws ua lub siab ntev nyob na, 3 nas this no xwb peb pib tham lawm na. Nej ua siab ntev nyob na, kuv mus nqa ib khob dej los haus tso, rau qhov kuv hnub no nyob rau ib qho chaw uas sov sov heev na, hnub no mas huab cua sov tiag tiag li na, sov thiab vaum heev li. Hnub no no ces yog no ces tawm tsis tau mus qhov twg los yog tsis tshua zoo tawm, tsis tshua xav tawm mus qhov twg li. Yuav tau los nyob ntawm no nrog sawv daws sib pauv tswv yim sib tham txog txoj kev khwv noj khwv haus txhim kho peb lub neej. Es yuav ua li cas peb muaj ib qho nyiaj me me xws li 100 dollar, peb yuav ua li cas ib xyoos kom ob lub hlis kom 100 ntawd mus 1000 na? Yuav ua cas 100 thiaj mus 1000 tau rau koj? Koj muaj 1 lab kij, yuav ua cas ib xyoos kom ob lub hlis 1 lab ntawd thiaj mus ua 10 lab rau koj na? Koj muaj 5000 dollar, yuav ua cas 5000 dollar ntawd thiaj mus ua 50000 dollar rau koj? Koj muaj 5 lab, yuav ua cas koj 5 lab ntawd thiaj mus ua 50 lab rau koj? Koj muaj 10000 npam, yuav ua li cas ib xyoos koj 10000 npam ntawd thiaj li mus ua nim no uas 50000 npam rau koj? Ok, peb yuav los tham ntsis txog lub tswv yim no na. Ces yog li no hnub no peb tham cob coos txog kev lag kev luam kev khwv nyiaj, es peb yuav ua li cas peb cov nyiaj ntawd thiaj li tawg paj txi txiv thiaj li nce 10 tauj rau peb? Phaj na ib xyoos kom ob lub hlis xwb na. Peb yuav ua li no na, ces nej nyob twj qhov no tos, nyob twj qhov no tos na, li 2 nas this tawm no ces peb yuav pib, kuv mus nqa ib khob dej los haus tso na, tos me na. Nyob zoo na cov phooj ywg, nyob zoo na. Nyob zoo sawv ntxov rau tus me kwv uas muaj lub npe hu tias Xyooj Yaj Tuam Tub Cag no na yom, nyob zoo sawv ntxov rau koj na. Ok, txav los na. Hnub no mas sov tiag tiag li na cov phooj ywg, sov tiag tiag li yom. Leej twg tuaj txog ntawm no lawm no los sau nim no ib npe ntawd hais nyob zoo rau kuv thiab na. Es zoo siab txais tos txhua txhua tus los hnub no los peb tham txog kev lag kev luam. Hnub no peb yuav tham ntsig txog lub tswv yim hais tias yuav ua li cas na koj muaj 100 dollar xwb na es nws thiaj li mus ua 500, 1000, phaj na kom ob lub hlis rau koj na. Yog koj muaj 1 lab kij xwb yuav ua cas nws thiaj mus ua 5 lab 10 lab rau koj phaj na kom ob lub hlis. Koj muaj 1000 npam xwb, los yog koj muaj 10000 npam xwb na, 10000 npam xwb yuav ua cas nws thiaj mus ua 50000 los 100000 npam rau koj na. Los yog nyob rau sab Nyab Laj teb na, koj muaj 1 triệu na, yuav ua li cas nws thiaj mus ua 5 triệu, 10 triệu rau koj. Peb tham txog li no na, hnub no na lub tswv yim na hais txog kev nplua nuj kev khwv nyiaj na. Txav los na. Sov heev li na tsoom phooj ywg. Hnub no mas sov tiag tiag li na. Huab cua mas sov tshaj plaws li na, vaum li vaum xwb na. Sawv ntxov tag kis no xwb kuv twb dam ob zaug dej, dam ob zaug dej tag kis no, vim nws sov sov na. Sawv kiag los xwb ces yeej mus dam ib zaug dej lawm ces noj tshais tas ces sov sov tas hwv lug mus dam ib zaug dej lawm. Hnub no tej zaum yuav tau da li tsib zaug ntxiv na thiaj tsaus ntuj na hnub no na. Ib hnub sov tiag tiag li na. Cov me phooj ywg, tam sim no tshuav li uas 1 nas this xwb peb yuav pib os, tshuav 1 nas this nkaus xwb na. Txawm tuaj ib leeg xwb los kuv yuav tham rau tus ntawd mloog, tuaj 10 leej los kuv yuav tham rau tus ntawd mloog, tuaj ib puas ib phav leej haj yam zoo. Hnub no peb yuav tham ntsig txog lub tswv yim kev khwv nyiaj khwv txiaj ua lag ua luam, txoj kev muab koj cov nyiaj mus cog kom nws tawg paj txi txiv rau koj noj, 5 toj 10 toj. Peb yuav tham txog lub tswv yim ntawm no na. Leej twg lub neej tseem tsis tau zoo li siab xav, tsis tau txog qib txog dua txog theem uas koj nyiam koj ntshaw ntawd, txav los ntawm no. Thiab nej cov uas tuaj ntawm no lawm yog leej twg to taub nkag siab thiab leej twg txaus siab rau kuv cov lus no, pab muab share tawm na, pab muab share tawm. Vim hais tias nws muaj coob coob tus neeg zoo ib yam li koj zoo ib yam kuv no xav xav hnov cov lus no thiab, xav xav paub xav xav kawm na. Nej puas pom kuv tseeb thiab? Cov kwv cov muam, nej puas pom kuv tseeb thiab? Nag hmo kuv tsis nco qab muab kuv lub koob so me me no muaj ntsis plooj lawm no yom, ib txhia sau ntawv tuaj rau kuv na na. Tiam sis mas hnub no kuv muab so lawm, nej puas pom kuv tseeb thiab? Yog tsis pom no ces hais os. Thiab nej puas hnov kuv zoo thiab no na? Rau kuv nyob rau ib qhov chaw uas hais lus muaj ntsis ntxhe, hais lus muaj ntsis ntxhe na. Los na, tshuav 1 nas this xwb. Ntawm kuv tsev no ntxhe ntxhe na, ntxhe ntxhe nej yeej hnov yom. Ok, nyob zoo sawv ntxov na, nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom kwv tsoom muam nyob rau sab hnub tuaj sab Asia, thiab nyob zoo tsaus ntuj rau ib tsoom kwv tsoom muam tsoom Hmoob leej hlob tus yau tsoom niam tsoom txiv nyob rau sab hnub tig, sab Amelikas, Fab Kis, Australia sab tid na. Ok, hnub no yog hnub dawb hnub zoo, kuv uas yog Phim Thi yuav los nyob rau ntawm nej xub ntiag tsis deb tsis ze. Kuv yuav los tham ntsig txog hais tias koj muaj 100 dollar, koj muaj 1 lab kij, koj muaj 1 caum, los yog 1 lab nyiaj doos, los yog koj muaj 1000 npam 10,000 npam, koj yuav ua li cas koj cov nyiaj no nws thiaj li tawg paj txi txiv mus tsib toj kaum toj rau koj phais nais ib xyoos 12 lub hlis xwb no na yom. Nyob rau lub ntiaj teb no, peb me nyuam Hmoob yog ib co neeg tsis tau txawj khwv tsis tau txawj ua lag ua luam. Peb tseem yau yau me me tseem tsis tau muaj kev txawj kev ntse paub txaus. Peb tsuas txawj coj lub zog thiab lub sij hawm mus pauv nyiaj xwb. Peb txawj mus ua nyiaj qhev xwb, peb mus khwv nyiaj rov qab los rau peb xwb nyob rau ntawm sab tes xis no na yom. Sab tes lauj no peb siv tawm, muab cov nyiaj siv tawm xwb. Yog li no hnub no peb yuav ua li cas peb thiaj paub tias sab tes xis no koj muab koj lub zog lub sij hawm mus pauv nyiaj mus khwv nyiaj, sab tes lauj no koj tau muab koj cov nyiaj koj khwv tau ntawd coj mus cog kom tawg paj txi txiv rov qab los rau koj thiab koj tau ob pob nyiaj na. Yog ua li cas peb thiaj txawj ua li no na yom? Ok, hnub no kuv yuav los qhia rau sawv daws, nyob rau ntiaj teb no tshwm sim muaj ib lub lag luam, lub lag luam no yog lub app My Leaders na. Lub lag luam no yog ib lub app My Leaders, lub no luag tsim los mus. Tus neeg tsim no ne yog leej twg no yom? Tus neeg tsim no yog ib lub tuam txhab loj loj thiab nrov nrov uas nyob rau ntiaj teb no tau 28 lub xyoo. Muaj lub npe hu ua Success Resources. Success Resources, cov twj los pab kom koj lub neej vam meej nce qib mus txog rau koj lub hom phiaj no na. Lub npe lag luam no nws lub npe muab txhais ua lus Hmoob hu li no na yom. Success no yog kev muaj yeej na, kev muaj yeej. Resources no yog cov twj cov khoom uas pab koj na. No mas lub tuam txhab uas muaj lub npe hu ua Success Resources los yog cov twj pab kom koj vam meej nce qib nce dua mus txog koj lub hom phiaj no. Lub no nws ua nyob rau ntiaj teb no tau 28 lub xyoo los lawm na, nyob rau lub teb chaws Singapore. Tus neeg mab has xes thim nplua nuj thib ob na, mab has xes thim billionaire nplua nuj thib ob nyob hauv lub teb chaws Singapore ua tus ua tuaj na. Ok, ces yog li no kuv thiaj li ruaj siab rau lub lag luam no heev li, vim hais tias lub lag luam Success Resources ntawm no lawv cov phooj cov ywg cov neeg sib hlub sib pab nyob rau hauv yog cov neeg txawj ntse thiab nrov koob nrov npe thiab hais lus muaj kub muaj tshuaj tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no xwb. Tsis muaj leej twg muaj pab phooj ywg thiab cov neeg tseem ceeb txog li lub lag luam Success Resources no li na nyob hauv lub qab ntuj khwb no na. Xws li kuv yuav hais tus puav rau nej mloog nej thiaj paub na. Tus thib ib yog Tony Robbins, Tony Robbins. Tus thib ob yog Robert Kiyosaki. Tus thib peb yog President Donald Trump, uas yog tus tuam thawj tswj ntawm tsoom fwv teb chaws Amelikas. Cov neeg no yog lub lag luam Success Resources no cov phooj ywg uas txheem lub lag luam no, pab lub lag luam no thiab txhawb lub lag luam no kom ciaj mus ua ib hauv tshuaj los kho ntiaj teb tib neeg tej mob tej nkeeg, tej mob tej nkeeg uas txom nyeej txom nyem, ruam tsis paub qab paub hau, tsis muaj kev txawj ntse thiab pheej xav hais tias yus yug los yuam kev thiab yus yug los xiam tiam no na. Lawv yog hauv tshuaj no na. Ces kom sawv daws to taub nkag siab li no. Ces yog li no lub lag luam Success Resources no thiaj tsim tau lub app My Aladdin. Lub app My Aladdin ntawm no koj muaj rab peev xwm tso 100 rau hauv, es ib xyoos no koj tau 1000 dollar. Nws zoo li no na, nyiaj txiag nce zoo heev li os. Ho koj muaj rab peev xwm tso 1000 na, ib xyoos no koj tau 30,000 dollar. Muaj peev xwm ua tau li no na. Ho yog koj tso nyiaj npam, nyiaj kij thiab nyiaj doos, koj nyob rau sab teb chaws uas nim no uas Thaib, Nplog, Nyab Laj sab tim Asia sab tim ko na yom. Koj tso, koj muab rab peev xwm tso 1 lab ib xyoos no tau 10 lab 20 lab na. Koj tso 10,000 npam los yog 1,000 npam ib xyoos no tau 10,000 20,000 npam li no na. Ces yog li no qhov no yog qhov peb yuav tsum tau to taub nkag siab hais tias sab tes xis no koj yeej txawj txawj mus khwv lawm, koj txawj txawj mus ua dag ua zog, mus ua lag ua luam ua lwm yam lawm. Koj mus ib hnub ib hnub no koj tau ib pob nyiaj los lawm, tiam sis mas koj khwv los txog txaus koj siv xwb, tej zaum twb tsis txaus thiab. Yog li no koj yuav ua li cas koj thiaj tau ob tauj ob pob nyiaj? Sab tes lauj no koj tsuas tau muab koj cov nyiaj koj mus khwv tau ntawd los coj mus cog na, kom nws tuaj kaus nraug cag hlav nplooj ncau ceg thiab tawg paj txi txiv rau koj no na. Mas peb tsis txhob yog ua nyiaj qhev nkaus nkaus xwb, peb yuav tsum txawj muab nyiaj ua yus qhev thiab. Thaum koj mus khwv nyiaj mas nyuaj tas tas li ib tsoom Hmoob sawv daws, nyuaj tas tas li. Tshav tuaj los tshav kub, nag los nag ntub, sab kawg nkaus li na. Saib rawv moo seb thaum twg mam txog caij mus tsev xwb os. Tiam sis thaum koj muab nyiaj mus khwv nyiaj rau koj lawm, nws tsis nyuaj npaum li ntawd, nws yooj yim tshaj qub kaum tauj lawm. Yog li no hnub no peb sawv daws yuav tau tig siab tig ntsws, tig los mus nrhiav txoj kev vam meej txoj kev txawj ntse. Es tiam tshiab na ua li kuv tham tham rau nej na, txhua txhua yam no ces nyob puag saum nruab ntug saud lawm xwb na. Lub hnub qub nyeg thiab tus xam nyas internet lawm xwb na, peb nco ntsoov yuav tsum mus raws lub hwj chim los yog txoj koob hmoov txoj kev txawj ntse no na. Yog leej twg tsis raws tus xam nyas hnub qub nyeg thiab internet, xov tooj, Facebook, YouTube los yog cov social apps niaj hnub nim no peb pom los yog tam sim no ces lub My Aladdin no, ces koj yeej ua neej poob qab xwb xwb li 100 percent li na. Lub mos txwv twb ceev tsis npaum lawm, kom nej sawv daws to taub txog li no, lub mos txwv ceev tsis npaum lawm. Lub nyoob hoom mas tsis tas tham li, lub nyoob hoom mas teeb dhau lawm. Lub tsheb lub nkoj mas haj yam teeb. Nej thiab peb no yuav tsum tau mus rau lub xam nyas internet es koj tib taum no xwb hla ntuj mus rau ib sab ntuj li lawm na. Twb tsis tau 1 nas this xwb koj mus txog ib sab ntuj lawm, qhov no thiaj ceev txaus thiaj tha siab na. Yog li no hnub no peb yuav tau tig los mus muab peb cov nyiaj peb khwv tau 100 dollar, 1,000 npam, 1 lab kij, 1 lab doos, los yog 1 ciaum nyiaj doos no coj mus cog rau hauv lub lag luam My Aladdin no, kom ib xyoos kom ob lub hlis es nws nce mus ua 5 lab 10 lab. 100 dollar mus ua 500, 1,000 dollar rau koj. Yog koj tso ntau tshaj haj yam tau ntau, koj tso tsawg tsawg li ntawd xwb los yeej zoo kawg kiag li lawm. Peb yuav tsum tau to taub nkag siab, peb yuav tsum tau paub li no na. Peb Hmoob sawv daws tseem yau yau, tseem tsis tau muab kev kawm txaus. Peb txawj mus cog dib cog taub, cog pob kws, cog nplej xwb. Koj muaj ib kawm nplej, koj coj mus vim li cas koj thiaj coj mus cog? Vim koj yuav kom tawg paj txi txiv rau koj ne. Koj yuav kom ib kawm no mus ua 10 kawm, 100 kawm ne, koj thiaj mus cog ne. Ua li cas koj thiaj tsis cog? Koj cog pob kws, cog dib cog taub ib yam li ntawd. Tiam sis mas sawv daws tsis tau nkag siab hais tias cog nyiaj ib yam li ntawd thiab na. Sawv daws tsis nkag siab qhov no li. Ces koj muaj nyiaj me me 1 lab kij, 1 lab doos, 1 ciaum doos, 10,000 npam los yog 1,000 dollar no, muaj nyiaj tsawg tsawg li no, koj coj mus cia hauv thab na qhas es lawv muab 1 percent, 2 percent, 3 percent, 4 percent, 5 percent no xwb, koj yuav ua li cas nplua nuj tau? 1,000 dollar no khu rau 5 percent tawm pes tsawg? Ib xyoos 100 tau 5 dos, 1,000 ces tau 50 xwb. Ces koj tso lub 1 hlis ntuj vas thib 1, ces kom 2 hlis ntuj vas thib 31 koj mus ces lawv muab 50 dollar ntxiv rau koj phav, ces koj tau 1,050 xwb. Nws tsawg dhau lawm tus me phooj ywg, tsawg dhau lawm. Koj tso 1 lab kij, koj tso no uas 10,000 npam, koj tso 1 lab doos los ib yam li ntawd xwb. Qhov no koj nplua nuj tsis tau. Qhov no koj xav lav nqa koj cov nyiaj coj mus rau lawv pab khaws cia kom tub sab txhob nyiag xwb, thiab kom koj txhob muab siv es kom txhob tas xwb. Nws tsis zoo luaj twg na, tsis zoo luaj twg. Yog koj coj mus tso rau hauv lub app My Aladdin, 1,000 dollar xam maj mus 40,000 dollar rau koj phaj nai ib xyoos 12 lub hlis. Yog li no, qhov no thiaj yog kev cia nyiaj los coj mus cog nyiaj kom tawg paj txi txiv. Hnub no kuv yuav tham ua lus me nyuam yaus cob coos lub ntsiab yooj yim li no rau sawv daws kawm kom sawv daws to taub. Mas nyob rau ntiaj teb no, txhua txhua lub lag luam nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, tsis tau muaj ib lub lag luam tshwm sim nyob rau lub ntiaj teb no es koj tso 1,000 yuav mus 30,000, 40,000 rau koj li na, tsis tau muaj li na hauv lub ntiaj teb no na. Txawm yog cov thab na qhas loj tshaj plaws hauv ntiaj teb no, thab na qhas loj kiag los ua tsis tau li no, ua tsis tau li no li na. Yog li no, hnub no sawv daws thiaj yuav tau tig siab tig ntsws tig ntiag los mus caum lub app My Aladdin es koj tso 1,000 kom tau 40,000, koj tso 1 lab kom tau 40 lab, koj tso 1,000 npam kom tau 40,000 npam tau ib xyoos rau koj. Qhov no koj lub neej thiaj yuav hloov tau thiab zoo tau na tus me phooj ywg. Kom nej txhua txhua tus to taub nkag siab hais tias ua ntej tsis tau muaj internet no lub neej nyuaj npaum li cas. Ua ntej tsis tau muaj internet, lub hnub qub nyiag thiab tus xam nyas internet nyob saud tsis tau ua hauj lwm, lub neej ntiaj teb no nyuaj npaum li cas. Koj yuav tuaj rau ntawm kuv, kuv tuaj rau ntawm koj mas caij tshiab caij nyoog mus ntev li ntev, mus ko taw mus ntev li ntev. Mas peb mas txom nyem heev li, peb cov nyob rau teb chaws Amelikas no peb hu xov tooj los saib niam saib txiv saib kwv saib tij saib nkauj saib muam nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib mas poob nyiaj ntau tiag tiag li, poob nyiaj ntau tiag tiag li, ua peb pluag tag. Tsis tas li no xwb, lawv cov nyob rau teb chaws Thaib, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj twb tsis muaj lub xov tooj nrog yus tham thiab. Tseem tau tuaj rau ntawm Nplog, ntawm Thaib, ntawm Nyab Laj lawv mam li ntiav lawv, lawv mam li kam muab lawv xov tooj rau yus tus neeg ntawd hu tuaj rau yus, them ib qho nyiaj rau lawv tag yus mam hu tis los yus mam tau nrog yus niam txiv, yus kwv yus tij, yus nkauj yus muam tham. Nyuaj tiag tiag li na. Tiam sis ib txij li muaj li internet los lawm, lub hnub qub nyiag saud thiab cov xa nyas internet nyob rau saud pab peb. Nim no peb muaj internet lawm yooj yim npaum li cas. Nyias hu nyias tus neeg sib hlub ntawd nyob ntawm lub xov tooj no lawm xwb, hu hauv Facebook los tau, hu hauv WhatsApp los tau, hu hauv Line los tau, hu qhov twg los tau tas li lawm. Pheej yig thiab yooj yim tshaj plaws li lawm, hu dawb lawm xwb na. Tsuav koj muaj internet ces koj hu dawb lawm xwb na. Yog li no qhov no puas pab peb thiab, puas daws peb txoj kev txom nyem txom nyem, puas pab tau peb lub neej thiab? Pab tau tshaj plaws. Tiam sis ua ntej tshaj plaws thaum tsis tau muaj cov no, peb tham hais tias muaj ib hnub mas yuav muaj internet, es peb yuav sib hu dawb xwb thiab sib hu pom duab kiag, pom koj tus neeg nyob kiag ntawd, piav tes los yog quaj rau koj pom ntsoov. Zej tsoom sawv daws tsis ntseeg na, lawv xav tias yus vwm no na. Ua cas koj yuav vwm ua luaj li, koj yuav hais cuag li tsis txaus ntseeg li, tej ntawm koj mas muaj tsis tau ib sim neej, lawv yuav hais li no. Tiam sis thaum muaj li no lawm ces sawv daws kuj ua li Nplog thiaj tab hais nco hav, los ua li Hmoob hais, txo hwj chim los lees yuav qhov ntawd. Los yog Amelikas hu tias accept tau no na, lawv kuj willing to accept qhov tseeb hais tias muaj tau tiag tiag li ntawd. Ntiaj teb no tsis kheev muaj ib zaug li, tab sis hnub no muaj tau lawm. Es sib hu ntawm cov social apps no hu dawb xwb, tseem pom video los pom tus neeg ntawd tib si thiab na. Mas thaum tshwm sim lawm mas sawv daws mam ntseeg na. Mas yog peb qhia txog lub neej pem ntej tsis tau los txog tseem yuav mus no ces neeg ruam ruam ces neeg tsis ntseeg, los yog neeg tsis muaj kev txawj ntse xwb xam los yog luj tau hais tias cov lus ntawd siv tau muaj tau pes pais tau muaj tseeb no ces sawv daws tsis ntseeg na. Ces hnub no peb los tham txog lub app MyLady no yog ib yam tshiab tshiab, yuav nyuaj rau sawv daws ntseeg kawg kiag li. Hais tias koj tso 100 xwb ib xyoos no koj xam maj tau 1000, 10 tauj, koj tso 1000 xwb koj xam maj tau 30, 40 phav, neeg ntseeg tsis tau yom. Ok, leej twg ntseeg tsis tau los cia tus ntawd nyob tid txoj kev txom nyem. Leej twg tsis kam ntseeg, cia tus ntawd nyob tid txoj kev txom nyem. Hnub twg txom nyem txaus lawm mas los ntseeg tsis lig los. Ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no koj twb pom txaus hnov txaus txhua txhua yam tshwm sim nyob rau tiam tshiab tiam 21 no koj thiab kuv peb los ua neeg no. Yam uas twb tsis tsim nyog muaj nyob rau lub ntiaj teb no twb muaj lawm los sav, ua li cas cov lus no xwb ho ntseeg tsis tau thiab? Yog koj ntseeg tsis tau ces koj cia li nyob twj ywm txoj kev txom nyem ntawm koj ces txhob quaj quaj xwb. Kuv yog Phim Thim, kuv hais kiag meej meej li no rau koj tus neeg uas hnov kuv cov lus no. Es yog koj xav hais tias hauv lub ntiaj teb no koj muaj ib qho nyiaj, nim no 100, 200, 300 no coj mus tso koj tsis tau 10 tauj dauj npiab ntawm koj qhov nyiaj ntawd ces koj cia li nyob twj ywm li qub es ua qav kawg qub qhov taub es tiv txoj kev txom nyem txhob quaj quaj xwb. Vim koj txoj kev txawj ntse, koj txoj kev paub no nws tseem me dhau lawm, tseem tsawg dhau lawm, tsis tau tsim nyog nplua nuj, tsis tau tsim nyog dim txoj kev txom nyem ntawd. Kom koj qhib koj lub qhov muag no los saib lub ntiaj teb no, qhib lub pob ntseg no los mloog lub ntiaj teb no, qhib siab qhib ntsws los txais tos kev txawj ntse hauv lub ntiaj teb no hais tias lub ntiaj teb no tsis yog lub qub lawm, loob lawm. Kev vam meej kev nce qib no ceev tshaj qhov koj muaj rab peev xwm to taub lawm. Nws tsis nyob qhov qub lawm, koj tseem niaj hnub tsaug zog nyob qhov qub ces koj thiaj tsis to taub tsis ntseeg xwb, koj thiaj tsis pom xwb. Tiam sis mas luag tus neeg to taub mas luag lub siab quaj dawv dig thiab zoo siab, luag ntxhi hais tias hnub no lub ntiaj teb no vam meej lawm, kuv yuav caum txoj kev vam meej no kom kuv vam meej li lub ntiaj teb no na. Luag tib taum no xwb mus ib sab ntuj lawm los kuv yuav ua lag ua luam tib taum no kom mus ib sab ntuj thiab, kom kuv ncav cuag cov lub khab cov customer, cov tib neeg yuav khoom hauv lub ntiaj teb no. Los yog kuv tso nyiaj kuv yuav tso mus rau qhov hais tias niaj hnub nim no mas kuv tso thab na khas hauv bank, mas ib xyoos twg no mas kuv nyuam qhuav tau 20, 30 dollar ib ob nyuag pua xwb, kuv yuav tso kom ib xyoos no kuv tau 1000, 2000, 10 phav, 50 phav na. Es koj tsis to taub txog cov no, es koj lub neej yuav ua cas zoo tau? Koj tsis kam ntseeg cov no, koj lub neej yuav ua cas zoo tau? Hauv lub ntiaj teb no luag cov neeg nplua nuj no luag nplua nuj los ntawm tib lub tswv yim no xwb. Thaum lub hauv paus ntawd luag yeej txom txom nyem ib yam li koj, tiam sis mas vim luag txiav txim siab tias kuv ntseeg kiag txoj kev no, kuv ua li no ntag, kuv taug txoj kev no ntag, luag lub neej thiaj nce 10 tauj 100 tauj ceev li ceev tau lawm. Thaum luag lub neej zoo lawm ces luag tsis muaj sij hawm los qhia koj, los nkim sij hawm rau koj tham, koj pom luag pem kev hais nyob zoo rau twb tsis khoom teb koj. Vim li cas? Vim hais tias lub sij hawm ntawd ceev tshaj lawm, luag yuav mus caum kev vam meej kev nplua nuj, luag tsis khoom nrog koj tham. Koj tias yawg hlob, yawg hlob tos me me kuv nrog koj tham no los luag tias tos lwm lub sij hawm tso kuv tsis khoom no. Vim koj tsis pom qhov luag pom, koj tsis ntseeg qhov luag ntseeg, koj tsis caum qhov luag caum, koj tsis nyiam qhov luag nyiam, koj tsis xav txhim kho koj lub neej, koj nrog luag tham los koj cov lus tsis muaj nqis rau luag, pab tsis tau luag dab tsi, luag thiaj tsis tos koj na cov me phooj ywg ib tsoom. Yog li no hnub no peb yuav tau tig los mus xav hais tias li no hauv lub ntiaj teb no cov neeg nplua nplua nuj no ne, ib hnub no lawv muaj 24 xuab moos li koj thiab kuv xwb na. Ua li cas lawv lub neej yuav vam meej nplua nuj ceev ua luaj li peb caum tsis tau lawv li? Yog vim li cas? Yog vim li cas lawv muaj 8 xuab moos khwv noj khwv haus los 10 xuab moos khwv noj khwv haus li koj thiab kuv xwb, es ib hlis no na koj khwv tau 1000 dollar cas luag thiaj khwv tau 1 lab dollar no? Yog vim li cas no na? Yog vim li cas luag thiaj khwv tau ntau tshaj koj pes tsawg tauj? Thaum pib luag yeej txom txom nyem li koj thiab kuv xwb, tiam sis vim luag ntseeg txoj kev yog, luag caum txoj kev yog, luag nrhiav txoj kev yog, luag taug txoj kev yog, luag kam pheej hmoov kam nqi peev rau txoj kev yog, ces luag thiaj mus rau txoj kev yog lawm os. Txoj kev yog no lub ntiaj teb no 3 percent thiaj nrhiav tau xwb na. Nws tsis yog txhua txhua tus neeg nrhiav tau na, 3 percent ntawm lub ntiaj teb no xwb. 80, 17, 3 nej nco ntsoov tus xuj los tus qauv kuv hais no na. 80 feem pua nyob hauv lub ntiaj teb no ces tsis ntseeg dab tsi, tsuas yog ntshaw ntshaw xwb, quaj quaj seev seev xwb, yws yws xwb. Tsis ntseeg dab tsi li, leej twg qhia qhov yog tsis yog los ntshai ntshai, tsis kam sim, tsis kam sim ib qho hlo li na. Nws sawv seev hais tias, txiv thiab niam, kuv xav kom kuv txawj ya. Hnov luag hais tias neeg txawj ya, me tub, koj xav txawj ya ces mus kawm tsav nyooj hoom los mas. Ua, tsam nyooj hoom poob kuv tuag ne, tsam nyooj hoom poob kuv tuag ne. Luag nws teb li no xwb. Nws hais qhov phem xwb, nws ntseeg qhov phem, nws ntshaw qhov phem xwb. Qhov zoo nws yeej tsis hais, nws yeej tsis ntseeg tsis ntshaw li na. Nws mus ko taw ib qho rau ib qho mas sab sab, nws mas hws nrog zeg tej no tshuav tuag xwb. Nws los quaj los seev rau niam thiab txiv, niam thiab txiv tias, muab koj mus kawm tsav los cas tsav tsheb loj nrov rhev li no xwb koj thiaj mus sai mas. Ua, txhob ua li ntawd tsam kuv ntog los npab los ceg kuv tuag ne. Os, yog koj ntshai los npab los ceg ntshai tuag ces koj kav tsij mus ko taw twj ywm xwb mas me tub. Mus ko taw twj ywm xwb es yuav li ntawd xwb. Tus neeg tsis ntshaw tiag tiag, tus neeg ntawd yuav tsis pom qhov kev vam meej los txoj kev txawj ntse txoj kev mloog ntawd tiag tiag li na. Koj mus pom, koj yog ib tug tub hluas, koj mus pom luag ib tug ntxhais zoo nkauj, koj xav yuav poj niam, koj los quaj los seev rau koj niam koj txiv tias, niam thiab txiv, kuv pom lawv muaj ib tug ntxhais mas kuv nyiam kawg li, kuv xav yuav poj niam. Xav yuav ces mus tham xwb, mus khwv nyiaj kom muaj nim no nyiaj los puv nim no ua hnab es mus yuav los poj niam xwb. Hu, tsam niam tais ntaus kuv ne, tsam niam tais rho qws rau kuv ne, thiab kuv nkees nkees mus khwv nyiaj li yuav khwv pes tsawg xyoo thiaj tau nyiaj. Yog koj yog tus neeg zoo li no ces txhob muaj poj niam, nyob ib leeg zoo tshaj na. Kev nplua nuj kev txawj ntse hauv lub ntiaj teb no los ib yam li no xwb cov phooj ywg. Nws tsis txawv cov lus kuv hais no li, cov lus kuv hais no yog lus piv txwv. Hauv lub ntiaj teb no tus neeg ntshaw tiag tiag tus neeg no luag tsis ntshai. Kom nej nco qab ntsoov kuv cov lus kuv nyuam qhuav hais los peb hnub tas los no tias, yog koj txoj kev ntshaw loj tshaj txoj kev ntshai koj thiaj kam ua no na. Yog koj txoj kev ntshaw me tshaj koj txoj kev ntshai koj tsis kam ua li na. Es koj nug koj tus kheej seb koj txoj kev ntshaw no yog tseeb los cuav, dag los tiag, koj puas ntshaw tiag tiag los tsis ntshaw? Es yog koj yog ib tug tib neeg na, koj txoj kev ntshaw ib xwb, koj txoj kev ntshai no 99 ces koj tag li na. Koj ua qav kawm kuj qhov taub nyob twj ywm hauv tsev pw hauv txaj xwb, tsuas yog ntshaw hais ntawm lo lus thiab lub qhov ncauj xwb, ua tsis tau dab tsi tshwm sim na. Koj yuav tsum tau tsav koj txoj kev ntshaw no kom loj tshaj txoj kev ntshai koj thiaj kam. Koj xav kom koj txawj ya yuav tsum mus kawm tsav nyooj hoom mas, qhov koj ntshai tuag no txhob ntshai. Koj txawm tsis tuag hnub no los muaj ib hnub koj yuav laus tuag li na. Yog koj yug los ua neeg rau lub ntiaj teb no, koj tiam ntawd los tsav nyooj hoom poob tuag ces koj yeej tuag xwb, tsis muaj dab tsi thaiv tau li. Koj txawm pw saum lub txaj xwb los muaj ib hmo koj yuav tuag, koj txoj sia yuav tu, koj pw koj tsis sawv los lawm. Tiam sis yog koj yog tus neeg tiam ntawd los ua ib tug nav npis tseem ceeb muaj koob nrov npe rau lub ntiaj teb no ces koj txawm mus kawm tsav nyooj hoom los koj yeej tsis tuag li na tus me phooj ywg. Koj yeej xam maj ntoo kaus mom nav npis daj rhuv, hnub qub daj rhuv, ya lub nyooj hoom nim no dav tooj dav hlau no ib sab ntuj mus rau ib sab ntuj, ya ntawm thaj Asia no mus rau Amelikas teb koj yeej tsis tuag. Luag cov neeg luag ua tau li no tsis yog ib leeg xwb, nws yog phav phav leej lawm. Es luag ua tau koj yuav tsum ua tau, koj tsis txhob txhawj. Kev nplua nuj hauv lub ntiaj teb no ib yam nkaus. Koj yog ib tug tib neeg, koj tso 100 tau ib xyoos tau 1000, koj tso ib, nim no phav npam ib xyoos tau 10,000 npam, koj tso 10,000 npam ib xyoos tau 100,000 npam. Koj tso 1 lab ib xyoos tau 10 lab, tso 10 lab ib xyoos tau 100 lab. Qhov no yog koj tsis ntseeg, koj ntshai ntshai, koj tias, tsam poob, tsam kuv poob kuv pluag tag. Yog koj tseem xav li no ces koj kav tsij nyob twj ywm qhov qub tiv kev txom nyem, txhob quaj, txhob yws, txhob seev li. Koj tseem ntshai tag npaum li no koj yuav ua cas nplua nuj tau tus me phooj ywg? Luag tus neeg yuav nplua nuj no luag yeej tsis ntshai na, luag txoj kev ntshaw no nws loj tshaj txoj kev ntshai lawm na, ob tauj peb tauj lawm na. Muab luj rau saum teev saum tsi no, txoj kev ntshaw no nws ua kiag li no, txoj kev ntshai cia li ntab li no na, luag thiaj li nplua nuj tau. Yog koj ntshai ntshai koj txawm muaj ib pob nyiaj los ntshe koj cia li yuav mob nyob koj pob nyiaj ntawd. Nyob tua yam hais tias koj ntshai ntshai heev koj cia li raug lej hnub no tau 1 lab dollar, ntshe koj yuav cia li xab lov nyob koj qhov nyiaj ntau ntau ntawd. Yog li no peb ua neeg nyob ntiaj teb no peb txhob ntshai na. Leej twg ntshai ntshai tus ntawd tsis tau txoj kev nplua nuj ib sim neej. Koj yog ib tug tub hluas, koj ntshai ntshai muaj poj niam, koj yuav tias muaj tau poj niam. Koj yog ib tug ntxhais hluas, koj ntshai ntshai muaj txiv, koj yuav tias muaj tau txiv. Muaj tsis tau ib sim neej. Yog li no hnub no kuv yuav los piav meej meej, hais meej meej, tshab txhais meej meej rau peb sawv daws. Koj muaj 100, tos me na. Sov kawg nkaus li na tsoom phooj ywg. Hnub no mas sov los sov, vaum los vaum, yeej ua rau peb sawv daws ntshe yuav da dej txog tsib zaug 10 zaug thiaj tsaus ntuj na. Koj muaj 100 dollar na, koj muaj 200 300, koj muaj 1 lab 2 lab 3 lab, koj muaj 1000 2000 3000 npam, koj muaj ib ob caum peb plaub caum nyiaj doos, koj yuav ua li cas koj qhov nyiaj ntawd thiaj nce 10 tauj rau koj? Koj coj los tso rau hauv lub app MyLadens, txoj kev lag luam MyLadens. Vim hais tias koj muab sab xis no mus khwv na, koj muab koj lub dag lub zog thiab lub sij hawm no mus khwv ib hnub ib hnub mus peem ib hnub ib hnub, tau ib qho nyiaj los txog, koj muab siv tag nrho tag nrho tag nrho tsis txaus cia kom nplua nuj li na. Phu di txaus siv xwb tej zaum twb tsis txaus thiab, peb Hmoob hais tias qhov ncej txhub qhov vawg. Koj sab xis no koj mus khwv tau los yeej tau ib qho nyiaj lawm tiag, tiam sis qhov nyiaj ntawd tsawg tsawg, koj cov nuj nqis no twb ntau ib yam li koj cov nyiaj koj tau los tseem ntau tshaj thiab. Tej zaum koj twb tsis thaws hli twb tsis kub hli. Yog li no koj yuav ua cas nplua nuj tau? Koj cov nyiaj ntws los ntau ib yam cov nyiaj ntws tawm los yog twb tsis npaum cov nyiaj ntws tawm, koj lub neej yuav cas muaj txiag nplua nuj tau tus me phooj ywg? Hnub twg koj cov nyiaj ntws los no ob tauj peb tauj plaub tauj tsib tauj 10 tauj ntawm cov nyiaj ntws tawm los mas hnub ntawd koj muaj tau nyiaj na, muaj tau nyiaj xwb xwb li. Yog li no kuv thiaj hais tias sab tes xis no koj muab lub dag lub zog lub sij hawm mus pauv nyiaj, mus khwv mus ua dag ua zog mus ua lag luam online ua dab tsi xij li. Tab sis sab tes xis no koj tau muab 1000 dollar, 1 lab npam, 10,000 npam, 1 lab kij, 10 lab kij, 10 lab doos, 10 caum doos no coj los mus tso rau hauv lub app los yog lub lag luam MyLadens kom nws nce tsib tauj 10 tauj rau koj. Es sab tes xis no koj mus khwv tau ib pob los sab tes lauj no koj lub lag luam tau ib pob los ob pob ob tauj, koj thiaj muaj tau nyiaj no na, koj thiaj muaj tau nyiaj. Koj txawm muaj 100 dollar xwb los xij, koj tseem muaj 1 lab kij xwb los xij, 10 doos xwb los xij, 50 doos los xij, 5 lab kij los xij, 5,000 npam, 10,000 npam xwb los xij, koj coj los mus tso rau hauv lub app MyLadens no kom nws nce 10 tauj rau koj phaj nais 12 lub hlis. Qhov no koj thiaj muaj tau nyiaj. Yog koj yuav ua txoj kev li niaj hnub niam no es ua lag luam online, mus khwv sab pem los ua ib lub hab nram qab tsib taug, los yog muab lub zog mus pauv, muab lub sij hawm mus pauv, koj muaj tsis tau nyiaj ib sim neej, muaj tsis tau ib sim neej. Yeej muaj me ntsis me ntsis kom koj zoo siab ua neeg, txhob mus noj tshuaj tuag, txhob mus dhia pob tsuas tuag xwb, tiam sis kom koj nplua nuj mus tsis tau, vim koj cov nyiaj ntawd nws tsawg dhau lawm. Vim koj cov nyiaj koj khwv tau los no, cov nuj nqis uas nyob tos yuav noj no twb ntau ib yam li koj pob nyiaj no los sis tej zaum tseem ntau zog lawm. Khwv tag siv tag, khwv tag noj tag, ces koj nplua nuj tsis tau. Yuav kom koj nplua nuj tau, koj pob nyiaj los no yuav tsum yog peb tauj plaub tauj tsib tauj 10 tauj ntawm cov nyiaj tawm koj thiaj nplua nuj tau na. Ok, ces yog li no koj yuav tsum tau txuag nyiaj kom koj tseg tau 100 mus rau 1000 dollar, los yog 1 lab mus rau 10 lab, los yog nim no 1000 npam mus rau 10,000 npam, los yog 10 doos mus rau 10 doos tuaj tso rau ntawm lub app MyLadens. Ib ntsis nej twg twg hnov kuv cov lus nej tsis to taub sau ntawm qhov no nug tau na. Tso rau hauv lub app MyLadens no kom ib xyoos no nws nce 10 tauj rau koj. Koj tso 1000 npam koj tau 10,000 npam, 20 30,000 npam. Koj tso 10 doos koj tau 20 30 doos. Nws zoo li no koj thiaj muaj tau nyiaj. Vim hais tias koj cov nyiaj uas koj mus khwv los muab lub dag lub zog thiab lub sij hawm mus pauv los no, koj khwv tag noj tag khwv tag siv tag lawm. Koj yuav tsum muaj lub tswv yim mus pauv los yog mus ua lag ua luam muab koj cov nyiaj no coj mus cog kom tawg paj txi txiv sab pem no los ntxiv kom koj tau ob pob nyiaj na. Tib txoj kev koj yuav ua tau li no yog tso nyiaj rau lub app MyMillion tshwm sim nyob rau lub tab teb no los ntawm lub tuam txhab Success Resources, yog lub tuam txhab muaj koob nrov npe tshwm sim nyob hauv lub ntiaj teb no tau 28 lub xyoo. Cov neeg nyob rau hauv lub tuam txhab no lawv cov phooj cov ywg yog cov neeg txawj ntse thiab paub kev nrhiav noj nrhiav haus, paub lag paub luam, paub khwv nyiaj khwv txiaj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Zoo ib yam li Tony Robbins los yog Robert Kiyosaki los yog President Donald Trump. Lawv cov phooj ywg yog cov no, cov neeg nrov nrov nyob rau lub ntiaj teb no xwb thiab cov txawj hais lus tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no, cov hais lus zoo thiab hais lus muaj koob muaj tshuaj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no ces yog lub tuam txhab Success Resources no cov xwb na. Kuv hais rau nej sawv daws, yog leej twg xav kom lub neej vam meej muaj txiag nplua nuj, es koj muaj 100 mus rau 1000 dollar, koj muaj 1 lab mus rau 10 lab, koj muaj 1000 npam mus rau 10000 npam, koj muaj 1 triệu đồng mus rau 10 triệu đồng, 20, 30 triệu đồng, koj xav tso qhov twg thiaj li tawg paj txi txiv kaum tauj rau koj, yog ntawm lub app My Aladdin. Tsis yog hauv thab na khas, tsis yog coj mus yuav khoom los muag online li ub li no, tsis yog cov no hlo li. Cov no nws mus qab qaib, nws tsis thav koj lub siab. Leej twg xav paub qhov no meej tshaj, sau ntawv rau kuv na, kuv mam ua video qhia rau nej sawv daws kom nej to taub nkag siab. Lub tswv yim los yog lub app no tshwm sim tshiab tshiab nyob rau ntiaj teb no, nyuam qhuav tshwm sim tau xya yim lub hlis no xwb. Neeg ntiaj teb no twb tsis tau paub li. Tiam sis mas lub app no tam sim no twb qhib ua lag ua luam nyob rau Nyab Laj, Nplog, Thaib, Phab Mab, Campuchia, nim no Singapore, Malaysia, Indonesia, Philippines, Taiwan, Nyij Pooj, Kaus Lim, Hong Kong, ntau ntau lub teb chaws li no lawm. Tseem yog ib qho ua kaj los yog ib qho opportunity tshiab thiab zoo tiag tiag li. Leej twg xav ua ntej ces yog zaum no, leej twg xav ua qab los yog zaum no, leej twg xav tau lub neej zoo los yog zaum no, ho leej twg xav ua qav kom qub qhov taub nyob qhov qub ces kev txom nyem los yog zaum no. Koj hnov kuv cov lus no koj tsis los los txom nyem, tus txom nyem ntawd nws yog koj, nws tsis yog leej twg. Es hnub no kom sawv daws to taub nkag siab thiab paub txog txoj kev no. Lub app My Aladdin, lub lag luam My Aladdin no yuav tsa koj lub neej, yuav txhawb koj lub neej kom mus kaum tauj pha nees kaum ob lub hlis no, kom koj lub neej nce qib nce dua zoo zuj zus mus rau lub neej vam meej, muaj txiag nplua nuj rau hauv lub neej no. Nej leej twg hnov kuv cov lus no lawm, nej xav paub ntau tshaj qhov no, xav kom tau qhov mus los yog tau information ntau tshaj qhov no, xav paub meej tshaj qhov no, sau ntawv rau kuv tau na. Kuv yuav ua tej daim video los pab qhia rau sawv daws kom sawv daws to taub qhov no. Lub tswv yim lub lag luam ntawm no zoo tiag tiag li. Yog koj yog ib tug neeg, ib tug tub lag tub luam, niaj hnub nim no koj yeej muaj tab laj, koj yeej muaj lag luam online lawm, es koj xav muag kom koj cov nyiaj no los koj cov xeem khab no mus tau ntau tshaj ob tauj peb tauj plaub tauj, koj tsis dim lub app My Aladdin no ib zaug. Koj tsis dim, vim lub no thiaj yog lub hwj chim yuav los txhawb koj kom koj muag tau khoom ntau. Niaj hnub nim no koj muag raws li koj kev txawj ntse koj lub tswv yim xwb yeej zoo zoo kawg, tiam sis mas koj tswv yim txog twg koj tas li ntawd xwb, koj kev txawj ntse txog twg koj tas li ntawd xwb. Koj yuav tsum muaj ib lub app los pab koj, koj yuav tsum muaj ib lub lab bob, ib lub system los pab koj kom koj ua tau lag luam ob tauj peb tauj 10 tauj. Qhov no thiaj hloov tau koj lub neej na tsoom phooj ywg. Es nej cov nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab es nej hnov kuv cov lus no puag tom ntsis no los nej txhob tu siab, nej rov qab muab kiv mus rau ntawm hauv paus na, kiv mus rau ntawm hauv paus, es nej thiaj li paub hais tias thaum hauv paus kuv hais li cas los no na. Es zoo siab hnub no yog ib hnub uas zoo kawg nkaus li tau sib ntsib nyob rau ntawm Facebook Live ntawm no. Qhov nej hnov kuv hais ntawm no yog hais kuv hais ntawm kuv tus page na, kuv tus Facebook page na. Kuv yeej xaab tau los tau peb plaub lub xyoos no lawm tab sis mas kuv tsis tshua siv, kuv tsis tshua hais lus ntawm Facebook page, kuv pheej hais ntawm no kuv tus Facebook xwb ces nej tsis tshua paub na. Es nej leej twg ho paub kuv tus Facebook page no lawm no los ho tuaj tiv tam thiab ho tuaj caum tuaj mloog thiab tuaj kawm thiab. Kuv qhia tswv yim rau sawv daws kuv qhia dawb dawb xwb. Kuv qhia dawb dawb xwb. Es sawv daws tuaj kawm, tuaj mloog, tuaj caum, tuaj xyaum, kom ho tau lub tswv yim no coj mus tshab ntxiv rau nej txoj kev ua lag ua luam txhim khav lub neej, kom lub neej tsuas muaj zoo xwb. Thov kom hnub no sawv daws tau koob tau hmoov raws li txoj kev ntshaw. Thov kom sawv daws to taub nkag siab kuv cov lus thiab paub muab kuv cov lus coj no mus txhim kho nej lub neej. Kev ua lag ua luam nyob rau ntiaj teb no, koj muaj 100 mus rau 1000 dollar, koj muaj 1000 mus rau 10000 npam, koj muaj 1 lab mus rau 10 lab npam, koj muaj 1 triệu mus rau 10 triệu đồng. Koj yuav tso qhov twg thiaj tau zoo? Koj tso rau ntawm lub app My Aladdin, vim nws yuav tawg paj txi txiv mus li 10 tauj rau koj, pha nas ib xyoos 12 lub hlis xwb. Kuv yog P T los yog kuv Tshuas Txuas Thiab Neej, kuv nqa tsab xov zoo no tuaj qhia rau nej sawv daws hnub no li no xwb na. Es noj qab nyob zoo, thov sawv daws tau koob tau hmoov thiab ua dab tsi los kom nce tes, tau koob tau hmoov raws lub siab xav siab ntshaw. Leej twg xav paub meej tshaj qhov no sau ntawv rau kuv, kuv mam li tshab txhais los yog mam teb nej cov lus nug kom nej nkag siab tshaj qhov no na. Ok, li no xwb na, noj qab nyob zoo na.